placer nos a ricibi awe Pastor Toti pa asina por celebra un rato hunto cune su 25 aniversario cu e ta predica aki na Aruba. Pastor a yega na Aruba a pasa na diferente distrito na nos pais, pero despues a keda pa un temporada largo y te ainda ta pastor encarga cu e parokia di Paradera. Di nos parti, mas cu claro, nos ta desea Pastor Toti masha masha pabien cu e bunita aniversario aki. Nos ta gradicié pa asina por haya trece e Palabra di Dios, pero banda di esaki tambe e palabra di consuelo, e palabra di animo na e comunidad cu semper ta acudi tambe pa por ricibi e no solamente e bon noticia, pero tambe pa e sabiduria cu nos bon Dios ta brinda nos. Pastor Toti, masha masha pabien, pabien tambe na e parokia di Paradera, pabien cu e 25 aniversario di Pastor Toti Fuentebella. Di corazon masha danki pa Ministro Xiomara pa e 25 aña di reconocimento trahando den diferente parokia di Aruba, den ramo di spiritualidad y religion catolico di Aruba. Esaki ta un cos mas importante pa e reconocimento, no solamente pa un reconocimento, sino pa duna mi hopi mas inspiracion, pa entusiasmo pa sigui cu mi trabao, pa bienestar comun, pa bienestar spiritual di nos comunidad, especialmente parokianonan di Paradera. Un bes mas, danki di corazon y reza pa nos. Danki.